Ibá APN Rohingyar hóbor, aijja cúkkurbar 15 tarík, 3 mac, 2019, añí Muhammad Ashfaq. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Hóboror surhí. Arkanor mosolaré hól goríbolla ASEANor zimmadar Daw Aung San Suu Kyi loiyóre dol óiyoré goijjé mocuwara. Bormar bútoror insáni hókkor mamalaré aró tazarat goríbolla United Nationottí goijjé boyan. Arkanor mazé cánti amon aníbolla mododor tonzim uggúa baindé buli hoiyóre goijjé elan. Pokto thonor zimmadare Rohingya ókkolore NVC card dibolla gorér boyan. Hóboror húlasa. ASEAN dec ókkolor fakkái fakkái forede zimmadarire nibádde Thailandor Foreign Minister Mister Denpara Muensinange Marcor 7 tarík lóti 8 tarík foijjonto dudinna uggúa musáfer Bormar mazé zaiyóre Rohingya ókkolore wapes aníbar mosola de dunú dece tejarot milizuli goríbolla Bormar State Counsellor Daw Aung San Suu Kyi loiyóre dol óiyoré mocuwara goijjé de híyan Thailandor Foreign Ministeror ofisottí goto hailla hóboror mazé hoiyé de híyan zana giyé. Híyar baade ASEAN AHA Centeror torfótti Arkanor mazé tazarat goríbolla baindé de tonzim híbaye refuji ókkolore wapes aní zaga mozin buwá gorai dibolla Marcor 4 tarík lóti 13 tarík foijjonto tazarat goríbolla giyé de tonzim híbaye Bormar hókumotor zimmadar ókkolor torfótti modot faiyé buli hoiyóre yó hoiyé. Rohingya refuji ókkolore wapes aníbolla gorédde toiyari híyan ziti zaibolla Bangladec edde Bormar dormiyanor mazé ettefak gorí diyóre mamala hól ói fare fán ASEANor zimmadaror torfótti mazé hále goliyóre modot gorí zaibo buli hoiyóre hoiyé de híyano zana giyé. Arkanor mazé cánti amon aibólla de kom dinuwa cúndor gorí tái fare fán tejarot baríbolla bol dibo hoiyóre Thailandor faisalare Bormattino razi óiye buli hoiyóre hoiyé de híyano zana giyé. Bormar mazé dec bidecor kanunore báingene no báñge ar insáni hókkore bolazuri goríyore kanunor baáre gorér né no gorér híyan zanibolla United Nationottí tonzim uggúa bañdá giyé hén hoiyóre. Tonzim híbaye tazarat goríbo de hín Septemberor mazé UN Human Rights Meetingor mazé tulí dibolla toiyari gorédde híyano hoiyé. Bormar mazé insáni hók maçi dódde hínor hálotore UN Human Rightsor mitinor mazé Human Rightsor tonzim uggúaye goto bosór ahérir mazé tulí di baade Bormar bútore insáni hók maçi gorédde hín ekkena ekkena hom ói aileyó insáni hók maçi gorédde mosola hín fúraibolla bicí thaim ókkol laibo hén hoiyóre baindé de tonzim híbar ciyarmen Morzuki Darsumene hoiyé de híyan zana giyé. Arkanot, Kechingot, Cengot edde ar kessú oinno elaka ókkolor mazé larái ókkol zure sóure soledde híyanolla insáni hók maçiwa bonno hén hoiyóre yó hoiyé. UN Human Rightsor torfótti Bormalla buliyóre alok gorí tazarat goríbolla baindé de tonzim híbaye 2011 lóti cúru gorí Bormar bútore insáni hók maçi ódde hín asé né nái hálotore tuaiyóre sabutnama ókkol tola gorí fare fán tonzim híba bañdónnan zoruri óiye buli hoiyóre yó hoiyé de híyano zana giyé. Baindé de tonzim híbaye bútore goliyóre sabutnama ókkol tuaibólla ham ókkol gorát tákiyóre ar tonzim híbar ordarore yó Bormattí mani za foribó hén hoiyóre yó hoiyóre tonzim híbare Bormar bútore goilto no dedde híyano zana giyé. Arkanor mazé cánti amon aníbolla mododor tonzim uggúa baindé de híbare Bormar President ofisottí Marcor 14 tarík bicíbbar din elan goríyore tonzim híbar mazé National Assemblyr ciyarmen U E Thaungore zimmadari diyóre tonzim híbar mazé aró 14wá membor cámel goijjé buli hoiyóre elan goijjé de híyan zana giyé. Tonzim híbar bútore membor ókkol asé de hére bútottí Governor Doctor Peming edde Arkanor zimmadar U Yi Pu baade Public PM U Laso ar Arkanor furan zimmadar U Momo U cámel asé de híyano elan goijjé. Arkanor mazé Bormar military edde Arkan Armyr dormiyanor mazé larái ókkol zure sure solonor zoriya elakar manúic 10,000or uore elaka sári córi aigiyói de híyanolla Arkanor mazé cánti amon aní fare fán mododor tonzim uggúa bañdíyore Arkanor hókumot edde Arkanor parliament membor ókkolor dormiyanor mazé ettefak gorí dibolla zorurot lagedde ham ókkol gorí dibo buli hoiyóre yó hoiyé. Ar goríbo de ham hínor statementore mace mace tula foribó buli hoiyóre yó hoiyé. Baindé de tonzim híbar kessú membor ókkolore hóbor no diyóre ar tonzim híba baindé de híyan hoi no fare de híyano tonzimor membor ókkole hóboror mazé hoiyé de mozin zana giyé. Marecor 12 tarík háñzinna 500 bazedde hétunor Poktor tounor zimmadare Ngecom fulic gáñthir máze zaiyóre Simpayum fara, Dhum fara, Lambadiya fara, Punaji fara, Ngecom fara, Cai Noya fara de furan farar zimmadar ókkolore de farar murubbi ókkolore dhahaiyóre, tuáñrattí Bormar bútore táite mone hoilé NVC kard laibo, NVC kard lodde óile acá zaba gorí faribá, nolodde óile acá zaba gorí nofaribá, hén hoiyóre de. NVC kard lodde óile mone hoódde zaga ókkolor máze zai faribá, hén hoiyóre de. Ar tuáñrare bolazuri gorídde no, tuáñrattí moncá motafek loito mone hoilé loi faribá, hén hoiyóre hoiyé de híyan farattí Ruáingga ekzone hóboror máze hoiyé. Farar zimmadar ókkol decór zimmadaror dhaiyar máze cámil asé de híyanolla tuáñrattí hámaka luwa foribó, noloi nofaribá. Tuáñra zodi nolodde óile farar máze zaiyóre maincóre keéngorí loito hoibá, hén hoiyóre yó hoiyé. Pokto tounor zimmadare mitin goijjé de híbar máze cámil accíl de farar murubbi ókkole. Farailla loiyóre mocuwara gorí hoiyúm, hén hoiyóre juab diyé de híyano zana giyé. Ar mitin híbar máze cámil accíl de farar zimmadar ókkolore NVC kard loibolla tounor zimmadaror ofisot zaiyóre lis dito hoileyó ehón foijjonto honó ekzone lis node de híyan zana giyé. Aijjar añárar hóbor óiye de eddúr, añárar hóbor gín fúinno de híyanolla bicí bicí cúkuriya. Ar añárar hóbor gín aró saito mone hoilé APN YouTube channelore subscribe gorí dhákotti asé de bell icon híba yó sibi do. APN or hóbor ín oinno uggúa Ruáingga báiyor hañsé yó foóñse fán share goríyóre dhákotti asé de like or button yó sibi do. Ar añárar hóboror máze honókkan golti solti óiye de óile comment section or máze aiyóre hoibá de híyan acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.